Qaib qus tus me nyuam nab ib los? Xub, tus no tus nab dab tsi os? Nab ob yom, qaib qus tus me nyuam nab ob kiag na tus no na. Tus no hais tias qua zoo kawg tab sis mas los txog qhov no ces cov lau ntawm no coob coob ces nws thiaj zoo li tais cov lau no ces thiaj tsis qua lawm. Tus no zoo nkauj tas tas, tus no kuv nyiam tshaj plaws tus no. Kawg nkaus cov lau qaib qus tsis txawv kiag. Plaub mas xob cuag no xwb, tseem qaib qus xwb, qaib qus tiag. Nej ntsia ces qaib qus tsis tseem ces zoo cas ces zoo no ntag na. Yeej muaj dab rhuv ho plaub ces tsa cuag pom coom khem no na. Tseem qaib qus na. Ub, tus ko tos tuaj zoo plaub ib, plaub xib qwb ko khi zoo tiag thiab. Tsa cuag qaib tseev xwb yog. Tus no yog tus qaib qus nab ob na, zoo nkauj tas tas. Ces hnub puav no kom nws hawj zog kom nws qua zog tso mam rov qab thaij rau nej saib na. Tus no nws tais cov lau loj no ces nws tsis qua xwb. Nyob pem tus tswv uas yawg mus yuav los pem los lawv muab tso nrog poj ces zoo nkauj tiag tiag qua rhe xwb na. Tus no na ib tug qaib qus tseem tseem qaib qus xov tus no na. Hawj tiag tiag na. Koj lam mus ua dog dig xwb nplawm. Zoo kaum taw ntsia. Tus no mas tsiv tiag tiag na. Koj lam los ze no pub tsis dab qhauv li tus no ces nplawm. Kaum taw chob tes tus no heev tiag tiag. Koj pom los ze no xwb mas yog los qaij leg khav theeb ntxiag qhov no xwb tus no. Tseem qaib qus xov xov twb tsis yog nab ib thiab. Qaib qus daj. Lawv cuab hlua mag lawv coj tuaj muag na. Hawj tiag tiag no. Tsoo ib piam tag. Lawv coj los tu ntev lawm es seej kawg thiab. Lawv twb coj mus dib dib lawm, tus no mas heev tiag tiag lawm, tus no ncaws neeg tas tas li lawm. Kav theeb ntxiag rau yus xwb, nws yeej tsis kam khiav tod lawm, npaj ncaws yus xwb na. Nej puas tau pom rau ib co qaib qus txhua txhua nws yuav mus haib npaum no. Tus no ces haib tiag tiag tus no. No ces npaj ncaws yus ntag na. Heev tiag tiag. Hu qaib qus hawj ces thib ib kiag lawm no ntag lawm. Nej xav pom qaib qus hawj ces tus no ntag na, thib ib kiag. Yus coj los yug, coj los tu, xav maj hawj npaum no lauj. Koj cev tes no xwb ces cuag no xwb ntag na. Qaib dib tsis kawg muaj cov qaib dib zoo no, tus no thiaj haib tshaj plaws xwb. Khav theeb npaum no. Heev tiag tiag. Tus no yog tus lau qaib qus hauv cov me nyuam ntag, cia cais los na. Cov qaib tseem nyuam qaib qus xov no cov no na, nej ntsia tus liab liab li no, daj ples li no ces yog tseem me nyuam qaib qus. Tab sis coj los cais rau poj qaib dib no ces zoo nkaus li tsis tshua qus pes tsawg, tab sis koj ntsia kiag li las mus kev ces yog qaib qus, me nyuam qaib qus xov xov no na. Me nyuam qaib dib mas nws tus txawv no, me nyuam qaib qus koj ntsia kiag tus uas duav ntev tsawv ho mus kev khoov pob tsawv no ces tseem xwb qaib qus ntag na. Cov no kuv twb coom ib khub lawm na, cov no na. Tab tom tso taw rau ib tug poj hauv no thiab, tus lau qaib qus. Tso taw rau tus cais tus poj hauv no. Ub, heev tiag tiag, koj ntaus tes xwb mas khav qaij leg los rau yus xwb. Thaij li no xwb na, mam li rov qab thaij dua lawm.